mina olen Äripäeva lugeja esimesest päevast saati ja see võis olla vist 90-ndate eel, isegi 80-ndate lõpus. Ma ei mäleta täpselt aastaarvu, aga see on mul väga hästi meeles, et uudistest oli kuulda, et uus majandusleht hakkab Eestis ilmuma ja loomulikult Venäjal ei olnud mingisugust majanduslehest juttugi. Ja nii ma siis tollel hommikul ennast leheputkasse ajalehe järjekorda sättisingi ja selle roosa lehe ära ostsin. Nüüd tagantjärgi ma olen vaadanud veebis seda esimest eksemplaari, mida ma tookord käes hoidsin, siis nüüd muidugi tunduvad need pealkirjad, mis seal esimeses lehes olid väga asjakohatud ja naljakad, aga niimoodi see minu puhul alguse sai, et sellest ajast peale ma olen jäänud seda lugema ja loen tänasel päeval. Ja kui küsida, et miks ma ärilehte loen, siis tegelikult on vastus lihtne. No ühtepidi ütleme niimoodi, et keskealise inimesena oleme me harjunud nooruspõlves ajalehte käes hoidma ja seda krabistama ja sealt neid uudiseid kätte saama ja vanasti muid siis allikaid ei olnudki. Ja eks see ühtepidi on harjumus, miks seda lugeda, aga teistpidi loomulikult, kui sa oled ise aktiivne majanduselus osaleja, siis sa peaksid lihtsalt kohaliku eluga kursis olema ja see on praegult üks parimaid, mis Eestis saada on. Seda tavaliselt kontrollitakse kütus, kas sade on sees või ei ole sadet sees. Kellele ma soovitan Äripäeva lugeda, kõigile neile, kes ettevõtlusega tegelevad, aga kindlasti ka neile, kes ettevõtlusega ei tegele ja tahavad ennast üldiselt harida. Ja sinna gruppi käivad põhiliselt noored inimesed. Sellepärast, et kust noored inimesed omale hariduse ja harituse ja teadmised saavad, on ikka välistest meediatest ja ilmselt YouTube kaudu võiks selle sama info võib kätte saada maailma mastaabis. Aga kui sa ikkagi siin Eestis elad, siis oleks hea, kui sa oleksid ka kursis kohaliku majanduseluga. Nii et noored, võtke aga ajalehte ette.